Mamalu o lou auvaa, tamalii ma failauga, o faletua ma tausi. Ae tainane le lasilasi o le malaga. Ua tatou nei lua fesilafai le taeao totoa ma le taeao manino. A liliu le itu o le malu, ua sooula lo tatou taeao i le susu atu o le usuga i le Peresetene o le Liki a Samoa i Utah nei. O le susu lava lea o le nofo a Peresetene o kalapu e fia, o tamalii ma failauga, o pogaoo ma tulatoa, ma le lasilasi o Samoa o lele ua matamata nonofo ma sila maimoa i le taeao ma le faamoemoe galupe. O paia la lea o le aso, o lele ua oo kuku ai le tai, ma mapuepue ai le malae o le tano o le faimasima. O paia e faasino aua lafalafa tuga, o Samoa lava ua potopoto. E mai ai le paepaeule o le Tuimanua seia paia le paepaesino o le Gafanua, o paia ma sa e le avea, o paia foi e le poto. Ka te kūlilia la i le tō ae maniti o ka tino i pisaga aisea? Leaga ua mamalu le taeao, e pei o le upu e fai le tō sua ma le tō le sua nai atua. O le taeao ma le fesilafaiga ua feola piupaogo ua tu le aufogo, ua fuku foi le ulugalu o le taeao. Ona faapea lea, o ia o le faigamalaga. Seia ou liliu ane, se i tausaili pe maua se ata, faatipatia ai le alofa o le Atua i le tatou taeao fesilafai. Tulai Saumaga. Ia, Amia Ava susuga i le Peresetene, ia, ma le mamalu o le matuatau. Ia, tatou faleupolu, ia, tau aao mai se ava, tau umia mai. E ka tatou aso. Ia, o le a mautu atu i ina se ava ataiti ua maua aua le tatou taeao. Manuia tatou aso. Malo fetalai. Masalo pea le tofi tofa foi paia o tafafao o le Maota. Ua pau foi le aso ma le taeao. Pau foi le lafaai. Ou te faatulou atu i le molimauga, lea ua sasaa foi le tai ma sasaa foi uta i faiva o le mau. Laolao foi le vasa nai asuisui i Faatuea foi faamoemoe pei ona i ai le aso lenei. Faasino foi susuga i le Peresetene ma mamalu foi o le Faalapotopotoga a Salt Lake City i uta nei, alii ma tamaitai. Ia, o ia lava lea ia aiga ma latou tama, po o tama foi ma aiga. Le usoga foi ia te oe Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, aemaise foi lena itu o le malu. Ia, Tumua le Motu. E i ai lea o se faamoemoe, ae le i alo foi le tatou ava. Ia, le malu o tatou faamoemoe. Tuku mai le auaga faamoemoe. Nai le Ia, o le ava lea a Lolomona. Aiga Sapuau. Ia, ma le faaaloalo lava. Fai mai le talitonuga faale-Ekalesia, o le aganuu ua malu i ai le talalelei. Ae le mafai e le aganuu ona tuia le savali ma le feau faale-talalelei e aumai e le Atua. O le ala lea o le popoe o le taofi i le taeao ma le aso ua mali. Leaga ua faiva ese foi Lopepe i lenei taeao. O lea ua pau mauga ae liligo vanu e pei o talaiga i le alofisa o le Tuimua. Ua fatisisiva foi le Pulimatagi ae tafaiata le malama i le pua o le vai ma toto i ai ai tualagi fai mai o le sega na faatau ia Samoa. Lea ua paia le vao, ua paia le lou, ua paia fafo, ua paia fale. Aisea? E paia le ou le aso lenei, o le Atua silisili ese. I le faaafifio mai ma le tala mai o aao i le nai itu o le malu, i lau Afioga i le Peresetene o le Tama o le Snow, e faapea foi le mamalu o le kalapu. O le paia maualuga lava lea aua le susu o le susuga i le Peresetene o le Alii Tikitikiti a Samoa i nei Utah ma le latou Komiti Faafoe. Lea e afifio atu le Afioga i le Peresetene, ia e faapea foi le au malosi mai i Seattle, tama o le Tuasivi aua le faamoemoe i le aso. A o lenei taeao, malo afua ailao ua maua i lo outou soifua ma so matou ola. Ou te fia tautala i le ava, ava o ava, ava o le alii taeao, ava o le uso faaaloalo, na afio mai ai le Peresetene, e faapea foi le mamalu o le kalapu, na afio mai ai le Afioga i le Peresetene o le Liki, a o se uso faaaloalo i le nofo a kalapu. A o se uso a lele lava lea, aua le mamalu ia Tumua Pule Ituau ma le Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Fai mai o le ava a tala le gagafa, ona potopoto lea o Malaetia, Malaemanu, Malaemavau. Fai mai a toe tala le gagafa, ona potopoto lea o Mulinuu ma Nuuausala. Malie ma le Vaifaalau, e faapea foi Maauga ma Nuuausala. Fai mai a toe tala le gagafa ona fonoa lea o Malaefatu, Fuifatu. Fonoa ai Vaituutuu ma Figaao, ma Tia ma Tia Ituau, Faletoi ma Vailoa. Fai mai a toe tala le gagafa, na emo lea o le uila, malamalama ai Mataniu feagai ma le ata, ia ua taunuu le talalelei. Fai mai na toe emo le uila, malamalama ai Faleu ma Utuagiagi. Ma toe emo foi le isi uila ma Tafaiata, malamalama ai Faleola ma Gafoaga. A o le ava fai mai a toe tala le gagafa, lea ua mafua ai le faatasiga ma le potopotoga i le malae lenei ma le maota lenei, e mafai ona ou faapea atu o le toaiga a Samoa. Aua e ui lava i faagatama, ia, a o Samoa lava lea ua potopoto. Faapea lea, ia, sila malo maia lau Afioga i le, lau Susuga i le Peresetene o le Tama o le Tuasivi, lau Afioga Papalii. O le paia maualuga lava lea aua le afio o Sa Peseta ma le latou maopu, afio o le Faleiva, ia aemaise foi mamalu ia te oe Matautu o le faamamaluga o Malo. A o se maimoa i le mamalu o le kalapu, le au tautala i ai. Ia, ua i ai le pusiga, ua i ai le latasi, ua i ai le avaatugase ua faamama ua faalalelei. Ia, o le a fai ai le pule, aua o le pule ua lava ma totoe. Atonu o lele ua motu le liu le afu a le tautai. O le Ua masofa foi le atu a leaga, a lea ua alo lau fetalaiga i faasoa le faaliaauau mai pou. Faapea se leo o le kalapu o Sinou ma le mamalu o tamalii ma failauga o le kalapu o Sinou. O lea ua matua le laulau, alo i lau bola faasoa. Ia, faafetai. Oi. Se o ava nei na fai mai ai le isi toeaina, o ava ia a taumafa ai e e oo atu tausaga lea ua toe maua lau masaga. O le atea le ava le ipu lea i le Afioga i le Peresetene. Ia, le a faigata le susuga i le Peresetene o le alii. O le fetalaiga ia Faleima i Apia. Ia, o ava o koe, ia o le a magotu ua nei langa e umi le tatou Ia, malo. Ua faamalo fetalai ava, ua faafetai uka i ala. Ua se ligoligo lou fofoga, ua taliga e fialogo le mauga nai le itulagi lea. Na o ni nai minute a se i ou liliu ane, se i togi le soi o le tuaoi ae se i fai le sivaloa ma le faataupaia. A alualu i suaga o le vaatele, o ai o le a tasi ai le tofa ma le faautautaga, o ia lea o le a piiama e ala i lou fofoga i le taeao nei. Fiu. Leaga lea sa e oko ma le sau i le matatoaga o le tai taeao e ala i le galuega. Ae leai foi se isi e tamatama i aso faapenei. Ona ou valuvalusia aa o le faugagnagana i ou laueleele, aumaia lau faatuatuaga, se i fai le leo o le ako e fai ma fofoga taumomoli o le taeao lenei. O le faapai atu lea. O lenei ua ou sauni i le ta lauga, o lea ou te faapea au ia o lea ua tuutasi le upega o ki ou te faia uma tatou A o le tatou au foi, o lea e ausage le tatou au. O le mea la lea e pei e popoe ai lou taofi, e sefe lou malosi lea, o lea e oti tamua o le tatou au i mea e ua tata le tatou au ae ae aumai le taeao ia te au ia ae E pei ona fetalai, o taeao faapenei e le faamatugofie leaga o le moe ma le tofa fitoitonu e moe nisi i aso faapenei. Ui o lea, na tapuai Safuni ma Ai, ai, pule lea. Ina ua mai. Ia, o lea e sosoo lava tatou, ia ae pei ona malie foi. Ia, ia omai uma taua i le itulagi lea, o tootoo uma o Sa Fotulafai taua. Ia leaga e te latalata mai i le maketi i le mea e tele ai tamaiti leaga, ae ou te latalata i o, o au lea na pau i ai le talalelei. Malie lou finagalo, aumai sou tau faatalalelei i le taeao lenei. Malie, tai ako, ia kou e fou faatogatona togatona lenei taeao. Ia e silasila lau fetalaiga le ako, lena ua e fetalai tonu lava i luma o aute o le aso. O ai lea ua gae lafo e tautala, o lea ua alaga faatau le ako tootoo uma o sa Fotulafai e fai le talo a se tua mamago lea. O ia ua au tainane ia le mamalu i susuga i Peresetene o mai lea itu ma le mamalu alii o le tatou Maota nei lea talaga. Ia o tootoo o sa Fotulafai e feagai i taeao, a leaga lea ua e mua i malae, alo ia manuia alo la uma la. Ai, lae Laumalamalama, Siata. A o ama taaloloai Tumua ia Pule o Pule foi ia Tumua, o le malae falepoi e lauivilu ai upu o le Puleono i Salafai. Ia ae na e te silafia ta va nonofo. Ae i ai lou talitonuga, o oe o le tagata o le taeao, ua leva foi ona e faia le faiva lea. Ae aumaia lau faatuatuaga, na o le tolu lava upu o le lauga, paki tatou ava. O Siano lea ua leva ona fia faatino le latou taleni i luga o le malae lea. Ia o le papaai atu lea a Siata. Malo fetalai, tusa i le taeao. Atonu e taeao faapenei e le soona vavevave ai se isi. E le soona latilati foi ai se isi. A tatou tuutala lelei, o le taimi e faagesegese, faagesegese o tatou valo fuafua. Nei la taeao lea ua e laga faamatau e tusa ai foi nei aua tatou sifaiva. Sa i ai lou manatu e a fua i ka mo'i o le sa Topulafai, ia, ma le koiloa. Ia, aua e faaua e faaaiu o ia foi. Ae a oo foi i tulaga o le matua foi tausaga, ia te matua le i ai atu. Ae loa uiga, La aku aku papa la o le kamu kamu ta ka. Aku pe ale fo. Au lo ma. Na ka la o so papa. A papa e ta ko i la ka ni. Ma ku ro ro. Ia, se pau lava lea o se manatu, ae afai o lea, e te manao le taeao, ia tau faailoa atu ia te oe. Ia, tatou vanonofo ai ma tatou nofonofo foi i Samoa, ia, o se talosaga atu lea. Ae ui, ia, o le a le mea e te manao ai? Afai e te fia lauga, ia, ae afai e tuu mai ia te au, ia, ta ave lena e toatasi. Faafetai Asiata. Ua ou toe puega mai ngā upu mulimuli ia o lau fetalaiga po o lau saunoaga Asiata. Ua tuu mai e tama i le atalii. Ua ou mafaufau le Tusi Paia fai mai, a ole atu ea le atalii se a le toe ave i ai se alā. O le mea lea lea ua ou toe faapai atu lava Asiata, aumaia lou finagalo. Ua e matua, ua leaga ua ao, ae ou te lelei au, le lelei lou vae, ou te vae mama e faia le galuega. Faamanuia maia le ta lauga Asiata. Ina nei o le finagalo vale. Ua fai atu, mo'i lava o la e te malamalama a le tupu mai o tavega i tua. Le o se la fai, tupu. Leai le galuega asiata, leai le soona, leai faa faifai malie lava. Tulaga foi o e, o fai atu. O le ata o tala lelei, e faalogo le atalii i tama. Faalogo mai e o le o ia, o le usitai mai faalogo. E manuia ai oe, a manuia tama, e umi lou ola. Ae a le faalogo mai le usitai, e iloa pe gata nei, e iloa pe te ngave. Ae lo uiga, ia, ia sauia. Ui lea, ia nei tele atu sau faamatalaga faapea, ua faamalo. E ui lava o lau galuega lea, e leai, sa galue faatasi. Ia pe ia, alo ia, alo ia lauga. Ia, au kapua. Manuia lau lauga. E le alu loa le sa o le ato, leaga e tu foi ae popoe. O le ala lea o le faapai atu i le talaga lea. Lua lava mea e tautala ai le ato o le taeao lenei. A tou faamanuia, o le a ou lauga. Ae a outou mananao e toatoalii le aso, e fai la outou tofa tatala ma la outou faautautaga saili. A o le augani, aumaia la outou faamanuiaga se i fai se tatou se tatou tala e tusa i le taeao. Ia o le faapai atu lea i lo outou talaga atoa. O le sivaloa ma le faataupaia a le atunuu, o se mea sili o mamalu ma paia. Aua o lele ua lupepe taumagula, ona o le a? Leaga lea ua taunuu le faamoemoe. Pei ona susu ma talaau mai le susuga i le Peresetene ma le mamalu o le na itu o le tatou faamoemoe, lea foi ua tali atu ma faatali atu le susuga i le Peresetene o le Liki ma mamalu o Kalapu taitasi. Faamalo ma lau manuia. Ae o le augani se faamanuiaga. Ae ou te le i tuuina atu se faamanuiaga e manuia ai oe ma Asiata. O le a fai atu muamua lau tala lea. O au, na ou naunau foi lava i le taeao. Leaga o aso faapenei, e lua lava tai e fagota ai le tagata. O le tai loloto ma le tai papae. Ua uma ona ou fagota uma i tai ia e lua. Lava lau manava. Ioe. A o upu ia oulua fai fai mai e matua le isi i le isi ae laitiiti le isi, ou te matua ia oulua uma ia. Ioe. E maka pepe, ae ua tele tausaga. Ona o le a? Lelei le tausiga a tina. Talosia o tausi lelei e oulua lua tina, ou talitonu. Ae ua sao lau, ua sao lau faatatau. Aua ana e le tapa mai se faamanuiaga, ke iloa, e tau mavava atu e le mavava, e te le mafai ona e tautala. Ae faapea, sau ia oe le atalii, o lua uma ia, tapuai le isi atalii, lauga le isi atalii. Alo i ou faiva, ia manuia lau lauga. Ae o le tala a le tupu, fai mai le tala a le tupu i le kuka, leaga auauna. A e afio lou Malo, manatua mai le tala, talaga atoa lea. La e te iloa le uiga o lau tala, leaga o mea na ou aoaoa ai oe. Ia, faamoemoe le Agaga o le Atua faatasi mai mo i tatou, O ia sa ma oli le tatou faamoemoe. Good luck to you. Sili lea ua outou malamalama, a oo lava ina taalolo Puleono, o le poopoo o lau teua. Ae faafetai i la outou faatamalii. Lea sa fetuunai i muniao, sii le fuavaa o le aiga a Tautai, aua se maliliega o le aiga o Tanifa. Ua saisai ua tasi, ae ua alu alu suaga o le vaatele. Lele ua tasi le tofa ma le moe. O le a fai le leo o le ako e fai ma fofoga taumomoli o le aso lenei. Manatu lea, leai ou te le toe tailiina a faalupe tu i vainiu tu i liaga e pei o le fetalaiga ia Salemuliaga. E le toe taia foi le matuao pe toe afua se lafo. A lea ua sila saaga e pei o le faiva o alofaga. E a le lupe sa saili ma fua, lele ua mapu i le tula, ua mapu i lona faasuaga. O ou fia pui sagisagi la i le lotovai, paga lea, lalata le matou vaa i le ululele. O le tala a lou tama ia a'u, Sole, a e soli paepae o tupu i e faatulou gagana, tulou, tulou, tulouna lava. Tulouna ia le afua na siisii i le uluai nofoaga o le tamaitai o Futa i le atualuga o le Tuimanua, seia paia le galu apisi, fai mai na fatipisi i siupapa i Falemoa, e tulalata i le toaiga o Malo na tauilo ai Malo, manatu lea, taoto a faatai o loto, faamaene o Aliitai, sa ma faiga o Samoa. Ae o le aso ma le faamoemoe, a, goga le viiga i le Atua. O le fesili aisea? Ua uila tagata le eleele o Iuta nei. Aua aisea? Aua e ui se tofa na liliu ma se faautautaga na sailiili aualumamao i le nofo a Peresetene, talitonu le ato, o le foe lava e faaee i le tau. E tatou te fai latou lava i le ama, pe ana le tusa le manao o le tagata ma le finagalo o le Atua. E a le taeao lenei? A lele ua tatou feiloai i le matala o le taeao, ae le o le sagisagi mai o le tai feai. Ona ou manatu la ia lea, goga le faafetai i le Atua, o lo o i ai ana auauna, o Minisita o le upu folafola, e latou te futiofa lona viiga. Paia o le aso lenei, ua mamalu mai le gatalaga atoa. Aua lea ua faamaloulou mai le susuga i le Peresetene, o le paia lava lea, aua le afio o le sao, afio mai le na mua i malae, afio mai le matua, e a la ua toalua, fai mai o tama, o le mea sa le mea gai. Paia ia o lo outou faigamalaga i le taeao lenei. Lele foi e matau atu sulu o le tino, Pigi, leai leaga o lou tootoo e le oa le tamaloa lele. Le toeafoa lea. A oo lava na ta o i le ta va ta fotu lafai, o lou tootoo Pigi e le oa ia ia tamaloa lea. Ona faapea lea, o paia na leo mamalu mai lea talaga atoa, ua faafesagai se gaula, ua vaai i ula, ua tepa i ula, ua futifuti a manuula le aso. Ae talofa i le faasoa, talofa i lau faatou faleava, ua outou le silamio i se ava atugase a o se ataiti, a o se ava o se matimati mai vasa e masani ai tupu o Samoa pe a fetaloloai le isi tupu i le isi tupu. Aisea? O lea tatou te i atunuu o papalagi, fai mai e lumafale le TV ae tuafale i kamupani, e le ola ai se ava atugase. O le ala lea o le faauso a Malo, o le ava na alii taeao mai ai i aiga ia. Tele upu i taeao o Samoa, taeao nai Salafai ma le aso e tasi nai Tumua, taeao le taatagata ma le taasaualii o le atunuu. Ae a taeao o le talalelei, taeao nai Mataniu feagai ma le ata, fai mai o le taeao o le Malietoa e tausi, e mamo ma le uasufanua. Taeao nai Lealatele, fai mai o le taeao Tuala ma Sala, tausi e Kevaga ma Vaifale. Ae a le taeao nai Faleu ma Utuagiagi, fai mai o le taeao lenei a taua le sa, e tausi e uki ma auapaau, o taeao na o taeao o le talalelei, ae o le taeao sili, le aso ma le taeao lenei. Le taeao lea ua toai fanua nei i uta lau tou faigamalaga, lea ua au tilotilo atu sulu o le tino, tama o lo o mamalu mai lena itu. O le taeao sili lena ma le taeao lenei ua tatou faatuina ai se mafutaga mafagafaga e tau atu ai i le lalolagi, o Samoa uma lava lenei i Amerika, le uso. Leaga lea ua tatou faia, ua tatou totoa le niu i le taeao lenei. Ia ona i ai lea o se matou faamatalaga, se taimi taimi alu lenei faamoemoe, ia alofagia e le Atua, aua maua la outou tofa. E le gata i lea o le susuga i le Peresetene, fou o manatu mo lagona lelei aua le faafoeina o lo outou sa, maua foi lau tootoo pigi, ia e le gata i lea o lena itu o le tatou faigamalaga, liliu le vai o Sigafokulua i lea itu o le malu, ia maua le tofa i le le talaga lea, ae le gata i lea o matou o lo o faafaletonu ma matou tala ia se taimi tatou agaga, ia tapa ipu ai taumafa ava o le ava se suaava ko i se sa e faatauva leo, ia o le lauga ua foi fanua manuia tatou aso. E leai o lea ua matau atu ua leai lava se vailiu e le i oo i ai ia pulega foi ma saunoaga tupu foi i lenei taeao. Ia, lea matau atu foi i le faletolu na alo i le faatau paia i lenei taeao, ia, o lea lava ua atoa tulaga mamalu o tatou nofo ai i Salafai, le paia o lau Afioga i le Pule o Asiata, Laulauliu foi, ia o lea foi e matau atu auagae, aemaise foi le mamalu o le la itu, o alii aemaise o lea ua faalogo atu foi ma vaavaai atu sulu o le tino o le tatou feiloaiga. Ona faapea lea, o le a ou le tulaka i le lavelave o le vaosa o Samoa ma lona faavae poto. Lea ua uma ona e fetalai, e saunoa foi. O lea foi ua matau atu, ia o lo outou faiva lea, o le paia i le faleupolu i le tatou feiloaiga. Aemaise le afifio mai o Peresetene o le Liki a Iuta, ia Peresetene o Au. Ia, paia foi aua foi o kou itu taulagi ma kou itu kele, ae ua atu faatini tausaga. Le oo se matou faamatalaga i na vaega i te ua sasi se isi. O lea e ta'i mai le pueaga i autafa ma faapea lai, e ese lava mea ia matou te maitaua ese le mea ua fai e le aualii la i o. Ia, foi mai foi i lenei itu, e aua foi le afifio o Alosina ma le Vaimalepa, ia, malo ia ia vaega. Ae o lenei taeao o lea ua maea ona fetalai ia le tofa le ia. O le tatou lauga lava lena, o a nisi upu o le a toe fai ai, o lea ua uma ona e asia malae tetele ia ma malae laiti, lea foi ua e oo mai nei i le malae o lo o e afio ai. O le a e fou ia matou le matou faalogo i le ea o le malae lea e te afio ai. A o upu ia na e aumaia nei, o upu lava na o lea foi matau totoa mai le gagalaga i le afifio mai o alii o lo o tatou faatasi. Ia o upu lava na o lenei taeao. Ae tatou alo ava ia i le alofa o le Atua, aua o vai o mai, ia ua somalie ava i le alofa ma le agalelei o le O lo malele le manu sa tua o pepe. Ua kaukau foi fau sa fausu, a ua sausau lele i nei le manu nai utufiu, aua ua tupapa ai nei manula e pei o le talaituau ma alataua, aua le faamoemoe sa fau ao faupo, a lea ua tatou fetaiai gata soifua i le alofa ma le lelei o le Atua. Gugu atu la ia faatini o tausala, aua o lea ua tatou feiloai peau e manu, ae le o peau ua mala. I le susu o lau Afioga i le Saotoga i tautei ma le gamua i malae, susu le maaga o taumafa alofi alalatai fetalaiga i matua. Fono le nofo alauta, Sameagai ma le Lufilufi, ae tainane le paia o le nofo, ae tainane paia o le nofo a Faleupolu, tupu ma tamalii, ae tainane le susu mai a lau susuga i le Peresetene, se lava loa le faigamalaga. A faataina ma lenei aso, a lea ua tatou olioli faleseu, lea foi ua fesagai segaula. A faataina ma lenei aso, tatou aloalo ia, aua ua vaivai suamalie ava i le alofa ma le agalelei o le Atua. E osi ava faasoasoa, a tulai sa alofi ma faleupolu. susuga i le alii Peresetene. Ia, e ao lava ona fai atu pea sau tala. Sa tupu i Fagalilo le tapaau a le Alataua. Se i mea ke toe aulia mai lenei aso. Ia, a lea ua fai e le Atua mea silisili, tatou feiloai ma fekau soifua, toe fetalaiga ia Litonu Paikea. Ia, e le lava se matou faafetai tele i le paia ma le matagofie o lenei aso. Vaavaai atu, ou te iloa foi o le o se taimi muamua lea ua tupu ai se mea faapea i inei i Utah i le malaga mai. Ae ou te talitonu, ia, Savea ma le mamalu o le tatou faamoemoe i lenei taeao, ia manuia le tatou aso. Saula, le Peresetene o le Liki a Utah. Ava lea le Atua. Faafetai le Silisili Ese Tama i le Lagi. Ua mafai ona tatou faatasi i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ou te tatalo i le Atua e mafai ona faatasi mai Lona Agaga i lenei aso, ia mafai ona taunuu ma le manuia le tatou faamoemoe. Faafetai foi i le talaatu malosi o le tanu a Tuasivi, faapea le mamalu o le tatou aofia. Faafetai i le Peresetene o le Snow ma le talaatu atoa. O lo o silasila le Atua i la outou tautua. A ia manuia le tatou aso lenei, ia mafai ona taunuu mea uma, leai se isi e lavea. Ia soifua, ia manuia. Lau ava Sui Peresetene o le Liki a Seattle. Ia ua saunia e Pumaololagi mea silisili tatou te fiafia ma olioli ai. E alofa mai le Atua, faamanuia i le paia maualuga o tatou faatasi. Ia faamanuia foi i le mamalu o le aofia, aemaise foi i latou uma lava o le a tatou i ai i luma o malae aua ia tatou feiloaiga ma tatou taaloga i lenei aso. Manuia ma ia soifua. E lau ava le ako. Ava lenei le Atua, e lelei lau afio i fuafua manino o lenei faamoemoe. Fai se ata mo le faatau matagofie lau Afioga i galuega, o polokalama o tamalii, mo la outou faatuatuaga, e manuia ai le tatou faamoemoe. Soifua ma ia manuia. Lau ava mauga. Lau ava Asiata. Faafetai i le Atua ua pau lau o faamoemoe. Faamoemoe sa fau le ao fau fau po ua pau. Pau lava lau fautuaga, Peresetene, se kalapu e lua, o tina, o tama ma tamaitai. Lea ua muka pae a tatou upu i i, ia maua le fealofani. Ina ne i gata foi i upu ia e fealofani i i, ae a feainai i malae. Taaalo faale-uso, tatou o le uso, tino e tasi tatou i lenei aso, ia fusia i le alofa. Ia manuia lenei aso. Aumaia lau ala fiu. I mea nei o malae. Foi atu loa la ia le toeaina sa sau nei, pei lava o Sialo na faamautu ai le toeaina. Foi atu loa lea i Samoa. Ua iloa foi la le agaga a tatou toeaina e fai e fiafia tele e sufi mo le tagata sa malaga. A ave atu loa amata lea o le tala a le toeaina i meaai foi lea e tufa i luga o le vaalele. Fai mai le toeaina, te fai atu o Troy ia e tufa ai meaai i luga o le vaalele tetele. Ia fai mai nai toeaina i Samoa, se amuia oe alii ua e tausami alii i Troy na e tufa i luga o le vaalele. Ia o galo le toeaina o le tray le igoa o le Ia alu alu a tala le toeaina fai mai ae vaai uma ona tope lau Troy ua toe faliu atu le Troy a lou matua toe alu. Ia, Lau Afioga Peresetene Tamaitai mai Sialu. Lau Afioga Peresetene Tamaitai Utah. Ava lea le Atua. O le faamoemoe ua taunuu, o le viiga faafoi i le Alii. Seattle, tatou feiloai i manu, manatu tatou te toe valavala foi manu mai le Alii. Soifua ma ia manuia lenei aso. Lau Afioga Peresetene o le Aliki mo le tausaga fou a Utah. Itu e lua. Maua nisi aso faapenei, taimi i luma, i le alofa o le Atua, soifua. Aumaia lau ava Luaipou. E mamae lava le favae ua O te tuua le lalolagi i atu Samoa i le malaga. Mavae foi lenei taeao ma le tatou aua o se taeao ua ese. Aua na ona lagi lava ma tatou pepese i le tu ma le aga ma le tou fua mai ai o outou tuaa ma matou matua. Ae le vaai la outou alo ma tatou fanau i ai. Lea la ua i ai lenei taeao mamalu. Pasi lea vaega taua o le tatou tu ma le agaifanua. Talosia ia lea ua amatamea le tinou ma le auga i matou. Ia i lenei faamoemoe. Talosia ia aveaveai tau o faamoemoe lelei. Sootaga faaupipito. Ia, ma fai atu ai nisi mea fou. Ae i uta, ia o lea ua ou tama Seattle. O lea ua ou tama oe ma le isi keke lua. Lau uso. O le tala a le tagata poto fai mai, se mea a matagofie ma le manaia o uso, tuafafine, ae fealofani. Lau Susuga Peresetene Savea, faafetai faamalo. Ou te le i mafaia ona ou faia tulaga ia ua e faia i le aso. Malo. Tala i lolo mu ma le faoseu, se ua sipogi lau seu, lagakila o fafo tualima. Faamalo aku le fai o faiva. Taua, o lea o le a e nofo mai foe. Lau tuaga ma oe. Faaauau mea ia ua amatalia le Afioga ia Savea, aua o le le faia. Ae ui lava i lea, a moemoe o le a outou le matauina, fetai ma uso, i lou taumafai foi ma lau nofoaiga, a o taumafai ai. Fiu, fuafua le pepelo i le laitiiti. Oe a o tupe o pasese ma le upu ai kesi a si alo la iai. Ioe, taufai foi ma se alofa. A tatou mafutaga, faafetai i le Atua. O i ai lou moe i le au. Ua ou ke koe mulumu i au fafine. Ae tou te silafia o au e le o se tagata e taalo i nei, e taalo i fafo. Ia, e ui lea. Ia. Ia, ia foi, o au ke le taalo i le Aso Sa, e fai lou tofi. Manuia tele tatou mafutaga. Sao ma mea uma. Soifua ma ia manuia. Ma e tele manava o le tama lea. Taua le ia taua. Ia, le ava lea le Atua. Tala le atunuu ia ua mapuepue tulivae o mauga, ae ua malifa foi le tuasivi o Samoa. Ua maualuga le aso ona o le faamoemoe. E le toe tele se faamatalaga o lenei aso na o le agaga faafetai i le Alii i le tatou feiloaiga ma tasi o uso mai le la itu. Ia e momoli atu le agaga faafetai e tusa ma lenei aso. I lo outou maliu mai, lalo mai o aao, ia ua matagofie foi ia lenei foi vaega o le faamoemoe. Ae faafetai atu leaga o le aso foi lenei leaga o le toe aso nai muamua o le fetalaiga ia Savea. E i ai tala e masani ai Samoa e faapea, a pau se isi toa ae toe tulai mai se isi toa. Ia, taua, na matou tapuai mo le alofaiva lau Afioga i le tausaga fou. Ia manuia tele lenei aso ma le faamoemoe. Soifua. Ia a tautala loa lea ia taua e. Lau mai a lau ava le agai. Ua lauga le ato, ia o koa sa fai. O lea foi sa faasupi le tamaitiiti lele mai Taulauniu, ia o le nofo atu ia, sa ai tama, sa ia ma sa kupe, e o nau ia ma aofia le aso, ia ma kukuoma. Malo, ina. Lau ava tautai e tamai. Tauaveina e le Atua, ae le i faia sau faamatalaga ou te fia tatalia le asua mai ae toe susu mai, talo mai luma ipu o le tamalii i luma i le alu o lou aao faamolemole. Ae leai se mea o le leaga o mea o lea e faatonu. O le alofa o le Atua, e le i tuuvalea le alofa o le Atua, siala. Ia, tou te le i sauni mai tou malaga sa taitaia mai outou e le Alii i tou auala e taunuu mai nei, mea o lo o i ai le aai o le loto, aai o le toto. Faafetai i Tama o le Lagi i Lona alofa i tou malaga. Vaai atu o lena e manuia lava le tou aumalaga, ia ae taliu mai le itu i le matou Peresetene, Susuga Siu, ia, faaiuina le galuega lelei. Galuega lelei sa na faia mai i ai liki i uta, ia aemaise le mamalu o lenei alaalafaga i uta. Ae i faia le lauga a Luatua sa ou fia sa ou fia faasalaga ia leaga e i ai le tulaga foi lele a tatou a nofo loa palauli ae ae leai se tala, le mafataga a sa toe liliu le mafaufau i suia au e le Atua. E le o Luatua o sesi, o lou atalii le la. Ua e matua o tama le la, ia soifua. Ua koutou ua mativa le fau ua pau le lava ua faasavali alo ua kauke. Kauke lau susuga Peresetene. Mulimuli lea le Atua. A sala uli sau tala, ia leaga o le taumafa mulimuli lava lea o le tatou alii. Saolele, saolele. Lea muamua, le fiafia lea, ia lea atu le lauga. Koe kasi lava le faamau o lou ofu lea na faatali atu ai. Sa ou le manao ia soko e kasi mai. Lea ua toe faamau ona ua le au mai le faatali. Ae Vice President. E te le atu mai foi se faamanuiaga a matou nei. Ia, ae leai se mea o i ai, O le tolu au saukala, ou te faalogo atu nai ko kasi lua tolu fa nai ko kau ko e matua. Ioe. Ou te matua la, au te poko ia outou. Ioe. E i ai le filemu o le Atua i le tatou mafutaga. E kei seia oo i faavavau, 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 faavavau. Amene. Aleluia. Na malie lea tatou mafutaga o lea faafetai i le Alii ua maea le galuega sa alo atu i ai, a o lea foi ua oo atu se i maea. Lea ou te iloa o le a maea ona faamatafi mai laia o outou ma avatu le avanoa e fai ai le tatou polokalame. O le vaega lea ou te tau fai fesoasoani atu ai si ou uso, o le mea lea na aumai nei e le uso lea. Faapea ua i ai alii le fefine alii a lea a lea e fio mai alii nei a lea ua mai sau. Lima. Lima. Ora ko palauli e. Ia. O le mea alofa lea. Ia ma isi mea alofa lea e fai ai lau faasoa leaga o lea na fesoasoani mai nai. A o le faamoemoe o le malaga mai, ona o lea ua tautoulu ma ua silifoe le uso sa lea na maua mai e Katoa. Faamoemoe atoa lava lena. Tatou te omai e fai le tatou soo. Faataua ia le tatou taaloga. Tou te fiafia ai ma tou te fiafia ai foi. O le ala foi lea, o le taimi mulimuli lava na o atu ai uta, na o atu le tama lea. Ua le maua foi ia nisi o tamalii na latou malaga atu, ma nisi o uso ma tovafine. O le 2014, ia ua faiilagi foi le Peresetene sa faia vaega ia. Ae na ou faalogo ai ma latou malaga mai ona o tulaga foi o taaloga ma le liki i inei. Talanoa atu le Afioga Savea, ou fai atu lea, ua lelei, o le a ou fesootai i le Peresetene, ia ona avatu lea i luma o le a lologo mai ai outou. O le auga lena ma le faamoemoe o le malaga mai o tama o le Tuasivi o Seattle. O le au lenei, o Seattle lava ma maua ai le igoa, ona tou silafia lelei toatele le mamalu foi ua tatou faatasi, leva nai o ua omai foi. O le ituga pue lava lena o le la foi sekete o lo o i ai le malae. Ia o le tuasivi lena o Washington, lea na mafua ai ona maua le igoa o le aau lenei. Ne i mea ane o taumate faapea o se igoa na matou aumai, aua e i ai foi le tuasivi e lalata i le tatou nuu. Ia, e i ai foi ia tala a le Tusi Paia i le papa na moe ai le tama o Iakopo ma faapena ona leoleo mamoe a lona tama. Ia o le tuasivi foi. Ia ua tou silafia lelei le tala e fai i upu ia, fai i le igoa lea. E le aegofie i mea maualuluga, e le mafai ona sopo. Seiavagana le tagata ua matua lava tapena, tapena i fea? Tapena i le agaga, mafaufau, le loto, ma lona iloa i le faatinoga o le taaloga, e le gata i le faletino, ia a o le faaleagaga. Faafetai i le lauga, ia, pei lava ona ou maua atu, matou asi lava i vaega, ua leai lava se vaianiu e le i oo i ai lau faamanuia. O le matou faamatalaga Savea, ou te iloa lelei e le a'u le matou titi, e le sau foi le matou fale, o matou malou ona o matou te ese lava le lava, ese foi le faigata o tulaga e tou te silafia lelei. O matou oma faamoemoe lava ina ia tapue atili, e oo mai tau ia ona malie i upu ma mai o se po, la'i mai se po. Saua, matou faamaumauga lena. Lea ua tou amata. Lea ua tatala faamai. E fai mai lava lau alii e le Malo o la e faamaia tatou. E fai i se faamai. Matou lea talitonuga o le matou olaga. Tausaga fou pe a aulia le ola ma le malosi, e le avane ai a matou upu. O le a ou tuualalo foi lea i le matou foi itu, e nopiai ai o le Peresetene o le Komiti, faapea foi le matou taumafaiga i Papa Aveloa, ia faapena ona faaauau. Pau lava lea o le matou tatalo, e faaauau. Afai e i ai so outou finagalo, o le a matou faatali mai. Tausaga fou pe a aulia le ola ma le malosi, faaauau o mea lelei nei. Se ua inosia ai le toatele fai mai ua o mai e fai mea, ae te iloa, e le maua lava se isi faleaoga. A tou silasila nei, na pau lava lea o le taaloga, ou te iloa lau tala lenei tou te molimauina. Pau na o Samoa lava, o lea e fai lana taaloga i so o se mea e tatou te... Lea ua tatou i nei i Amerika, ua faaavanoa malae. Tatou tufa ai leaga o i lea e i ai le tu ma le aganuu. O le oa o le gagana e aoao ai alo ma fanau o Samoa, lalovaoa lea o lo o tutupu ae nei i nei, e latou te le o toe maua i totonu o aiga. Vagana ai le tautuapaapa ma le galuega o lo o taumafai e auositaulaga a le Atua i faafeagaiga. Ae a tatou le taumafai e tapue atili le taaloga o le kirikiti, e le maua lava o le a motu lava ma le uma. Matou te faamoemoe atu ia te outou tulatoa o le atunuu, tatou feiloai i lenei taeao. O le a faapena ona sooula ai le taumafaiga aua alo ma fanau a le atunuu, ia mo le lumanai, fesoasoani foi i tama ma tina o lo o taumafai e aoao le tatou tu ma le agaifanua o le faaaloalo, o le vaega aupito silisili na tatou te sei ai. Ia o matou upu ia uma ai, ae avatu ia le faamatafiga o le tatou taeao, sau le tou polokalame, ia po o a vaega o le a fuafua ai, ia ona matou savalivali ai laia tatou te feiloai i se taimi o i luma pe a aulia le ola ma le malosi, maua pea le malosi, maua le ola. Faafetai. O le avanoa. Fetalai Fini, o le alofoga e fai ma Ia tatou polokalame o le aso lenei. O le foi e fai mai o sili fai loa e tou au o le aegata. Aua e te pau faafefe le sino. E pau loa le sino, leai ma sisi e toe sao i luga o le sino. Lea mai e fai mai, ua pei ua e tau faafefea mai le sino. E pau loa le sino, vilo atoa atu sili. Ae faafetai lava, o le tatou polokalame. Fai e faafaigofie, o le a fai le tatou malu taeao. Malo. Fai tatou malu taeao, a maea le malu taeao, ia ona tuu atu lea o le avanoa tou te e tapenapena mai ai la outou tala, ia faapena foi le talaatu o le sinou, ia o le a fetoai la le tuasili ma le sinou, po o ai la e faefae. Aua ou te iloaina o outou o le tuasili, e sao e malosi outou. A o lea ua ou faapea, Ai na e faauu mai le aoga lea i Tuasivi i o ia outou. A lea la ou te iloa e te le aoga foi la i Savaii leaga e te ai polokalame la sa mea o e tatou ki. Ia, tulai mai se Taulealea. Leva foi taeao. Ave lou lafo le i lou mafine le lou paulea. Ia tapuai ia matou mafine ma ae avatu i le talaga lea tau. E toe faatalofa atu le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafai ona maimoa mai i tatou faasalalauga tuusao atu i nei i Utah. Ia, o lea faatoa maea ia le ava o le feiloaiga ia ma le au foi mai luga i Seattle o le tama o le Tuasivi. Ia, ae fiafia lava e maua se avanoa e faailoai atu ai i le Peresetene foi o le Liki a Samoa i Utah, ia le susuga ia Siuamoa Savea, ia o ia lea sa taitaiina mai le ma avea ma Peresetene o le tatou Liki Kirikiti i nei Utah, ia mai le 3 o tausaga ua mavae atu, ia o lea ua toe filifilia ai se tasi fou. Ia, a Savea, ia se i fai sau saunoaga o maimoa mai foi le mamalu o le tatou atunuu, ia o le a se lagona ia te oe i le taimi na e taitai mai ai, ia se tiute faigofie le tauaveina o lenei vaega o le Liki Kirikiti a tatou i nei Utah, a o a foi ni faafitauli sa feagai ma oe? Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, masalo o le a le oo i paia ma mamalu o Samoa. Ia, ae o se fiafiaga foi lea ua maua se avanoa e faatalatalanoa ai. Ia, pei ona silafia e le mamalu o le tatou atunuu, ia, i nei Utah faapea Amerika, ia, o e foi o lo o faalogologo mai, Ia, o lou nei tagata, ia e muamua faailoa atu le mea e sau ai, ia, o au sa fanau i Nuuuli, Amerika Samoa. Ia, ae o sa ave au 3 masina i Savaii, ia, o lou grandfather Talitimu Toleafoa, ia, ma lou grandma Kilali Stowers Talitimu Toleafoa Sio, ia, sa ou ola ifo ma i o i le nuu lea o Salimu i Faga. Ia, o lo o i ai foi ia le alii toaono Faga, ia, faapea le mamalu ia Foa ma Vaafusuaga. Ia, ae o le isi foi itu o le tuaa, tama, ia, o Fagaloa ma Salelesi. Ia, a o avea au le ua 4 nei tausaga talu ai sa ou manumalo ai i le palota, ia, lau iloa sa filifili lava e le aliki i uta. Ia, e faigata foi le amataga o le amata mai o le galuega ona o nisi foi o faafitauli. Pei o le po se le po se lilo i le mamalu o le atunuu, ia, ou te tulai mai o lua ia liti o Utah, ia, ae lea la ua tasi le liti, o toe foi lava i Utah, tasi le latou liki, ia o le fealofani lava, tatou nofo faatasi, tatou piipii i tauau, ia, o le taua lea, ia maua e tatou le fealofani. Ae o le fesili, ia, o lo o solosolo lelei mea uma. Fiafia foi le agaga o le tausaga mulimuli nei, e uma ai lou 4 tausaga o ou tautua mai le liki. Ia, e momoli le faafetai i ou fesoasoani, le tofa ia Tuifaasisina, ia faapea Namulauulu, o e sa soso tauau mai le Sui Peresetene, ia faapea le Komiti mamalu, ia, o le Failautusi, Erlene Leaupepe, ia, o le Taitai Taaloga ia Mauga Tapusoa, ia, o le Teutupe ia Salefao Tuna, ia, faapea le Taitai Taaloga i le itu o Tamaitai, Folesi Lefaoseu. Ia, o pei o lau komiti na lea nei a ua malolo, ia o lo o tulai mai foi se tasi o uso o le a tauaveina le isi 4 tausaga. Ia, ae o le faafesili ia, ia, o lena, fiafia le agaga sa tautua i le liki i totonu o Utah. Ia, ou te iloa e eseese lava ia, eseese lava ia filifiliga ma tofiga e aumai e le Atua i tagata taitoatasi. Ia, ae o lau iloa, ia, sa tofia e le Atua lou nei tagata e avea ma taitai i le 4 tausaga ua mavae. Ia, e momoli ai le faafetai i ou aiga, uo, o ou aiga uma lava sa lagolagosua, ia ma fesoasoani mai i se galuega fita, ia ae faapea le mamalu o kalapu taitoatasi i totonu o Utah. Ia, ae faafetai lava mo le avanoa. Ia, na outou faafofoga ma maimoa mai i le saunoaga a le tamalii foi o le le sa avea ma Peresetene o le tatou liki kirikiti i nei i Utah, tagata Samoa o lo o alaala ma papaaao ai. Ia, faafetai tele lava Savea mo le saunoaga, ia aemaise foi o lou avanoa e faaavanoa mai, ia e maimoa mai foi le atunuu ma silasila mai. Ia o Susuga ia Savea, ia pei ona ua faailoa atu, ia e susu mai le afioaga o Faga, ia ma Nuuuli i Amerika Samoa. Ia ae manuia tele, o a nisi fuafuaga o le laasaga ma o le faamoemoe mo le agai i luma, e lagolagosua lava i mea e fai a le tatou liki. Ia, masalo o lau ia fautuaga mo i tatou uma lava o le liki, a faapea sa 100% pe 90% sa e lagolago ai i lou nei tagata, ia, tuu atu le 200% e te lagolago ai i le tatou President fou o i ai, ia le Susuga ia Saua Sanerivi, ia o se tasi foi o tamalii ua iloa ma iloa i le iloga i le taaloga lea o le kirikiti. Ia, e tuu atu ai uma o tatou tauau, piipii tauau ma faamanuia atu i ai le uso. E lau iloa ia e 300 lau lagolago i lea foi tamalii ua tulai mai. Ia ae faafetai lava Pou. Ia faafetai lava, manuia lava fuafuaga o lenei aso. Ioe, ia, o le a fai tatou malologa puupuu, a toe taliu mai. A o le agatonu o le tatou taeao fesisilafai lenei ua mavao na matou sui ai vai. A mavae le lupe ma le upega o au o le a faasoasoa. Ua usi lau ava faasoasoa. Tulai se Samoa e lau alaga upu E mamae le tava e i ona fulu E avatu ai se fautuaga Taofi mau lau aganuu A taunuu ni malo Le aumaga ua taufai mio Alii taeao o le nuu E tofu le matai ma le ava e uu Sagai ane ia le teine tausala Faaali le tomai i le paluga o le ava O gaioiga ia mataina Aua lava nei sasi o lima Afai ua usi le tufaavana se faasoaina. Ua mako le ua tonu ua mativa le fau ua mapau le laulau. O le a magoku nei o ko. Le ava e sili ona taua i le aganuu Pe a alu o se usu a se matai ma lona ava e uu Ae a tea le inati le aumaga ia faanatinati Au le taupou i le tanoa aua nei sasi Le palu a vai e popoto ai uma o tamaitai Le folafola a ia e manatua Inati o le tanoa Ia te amuamua O oe o le laatasi Faapea ma le lupesina O ava o ipu E ipu ipu ia o fetalaiga Samoa e lau alaga upu E mamae le tava e i ona fulu E avatu ai se fautuaga Taofi mau lau aganuu A taunuu ni malo Le aumaga ua taufai mio Alii taeao o le nuu E tofu le matai ma le ava e uu. Is it the marble one? Is it attached to the same other? On right now? Yep. Okay, ia. Toe faafeiloai atu le mamalu o le tatou atunuu o lo o maimoa mai i luga o le Facebook. Ia, ma upega tafailagi i le tatou faasalalauga tuusao atu foi lava lenei i malae kirikiti o Utah. Ia, o lea ua matou faatasi ai i i, ia, i le faiga o le fapakiu, ia, nai isi foi o uso ma tuafafine, ia, o i latou uma o lo o lagolagosua aua le faamoemoe o le soo faatasi a le Snow Boys, ia, ma le au a le Tuasivi mai luga i Washington. Ia, o lea la e faatasi ai i i, ia, outou maimoa mai le faiga o le fapakiu, ia, silasila mai ai e maoae foi le lelei o kuka le auuso nei i le faatinoina foi o lea taumafa. Ah, e o le a le o le a le o le a le sosi lea e faaaoga e lau afioga e mix atu tama lea? Le Ecoman, le Nielsen. Ia, o le tau atu e ese le manaia e enaena ma e le pei o isi papakiu e mu foi lea. O le a e le a le malala lea e te faaaogaina e? Oh, ia. Malala le taugofie po o le malala taugata? Malala taugofie. O le faamoemoe lenei aso o le taumafataga a le au po o le tou suega seleni? O le taumafataga ia le uso a Sefu. Ia, ia malo. Ia, o lena ua outou faafofoga mai, ia o le alii lea e na iu mai mo mea o aoga faafaipapa-kiu, ia i lona tusipasi le, ia si ou uso lea o Brother T. Ia malo lava alii, ia malo lava. Ia, e tatou faasolo atu i le isi vaega lea. So, Ia, o lea ua ma faatasi ma le tuafafine nei ia So. O ia o se lagolago malosi i le liki kirikiti a le vaega o le Itupa o Tina i nei Utah. Ia So, e fai sau saunoaga e se lou fiafia i lenei taaloga. O le a se mea ua e a foi le ua naunau ai e te faaauau pea le lou fiafia i lenei taaloga? Ia faafetai lava mo le faafesili lau susuga Lui. Ia, o au, o ese ma lou alofa i ou tagata Samoa a. Ia, a o le taaloga lea, e pei o le taaloga lea e omai uma tatou fiafia ma tatou olioli ma tatou felagolagomai e support le isi i le isi a. A ou te iloa foi, na o Utah lava o lo o faapea ona continue lava ia ia liki kirikiti i nei i Amerika. O lea ou te faafetai ai lava au i o e o taitai ona o le o le le avea lava ia ia Utah ma ia a faafetai foi soona lea ua fai e Seattle ua faapea foi lava e mapu atu lava i fafo i Seattle ia ana ua ua maliu se tuagane ua moliga sa faapea ona invite mai lava matou ia a faafetai foi i e foi o pulea matou i lenei vaitaimi ia ua maua ai foi matou lenei lenei soona ma Seattle ia e e tatalo lava ke Maʻalagi ia continue on foi lava ia forever and ever ah ia faafetai lava and faafetai lava Louis. Ia, e le gata i le lagolago a lenei tuafafine i le liki kirikiti, ae faapea foi isi vaega i le taumafaiga o pisinisi e pei ona i ai le Zumba o lo o faia i nisi o fale Zumba. Ia o ia lea o lo o taitaia a outou silasila mai, e ese le soifua maloloina o lenei tuafafine. So, ia, o lea foi e lagolago lava oe i le taumafaiga foi a nai nisi uso i tua i tuafafine ma uso i mea lava lea tulaga o le soifua maloloina. Se i fai sau saunoaga i le vaega lea. Faafetai lava o le matou ekalesia, fai mai lava, ia tausi lau physical appearance ma lau spiritual. Ah, e o faatasi lava mea e lua. Aua a faapea ia te oe le tino mai, ae lo o ae te lo o alu e fai faamalositino faapea ona faamalosia lava lou tino, ia ou te iloa o le a tele ia faamai o le a faapea ona manuia ai tatou. But o le Zumba lea e faafetai lava foi i e foi e taitai ia matou i facility, different facility e la faa-Samoa. E a foi faafetai foi e fesoasoani mai foi i tatou tagata Samoa. Ou te iloa ua tele lava foi nai uso po o nai tuagane foi o lo o fesoasoani mai. Ia, o le o le o le olioli sili lea i nei Utah, tele lava ia ia activities o lo o faapea ona o le o le tagata lava ia, ae o o nei Utah, ia paseki lava ia, faafetai lava. Ia, o le a le o le a le taimi o le tou taaloga lenei ia Pe o lea uma ua lava foufou atu lea. Pe uma lava loa ready mai ma matou, ia o lea la la tiai loa si tuagane lea. Ia, okay, Ae okay, la okay. o tu laga loa Ia, ia, okay. Ua fia kikina lava i Seattle matou. Ia, manuia taaloga lenei aso. Faafetai lava. Ia, Love you. faafetai lava. A o le agatonu o le tatou taeao fesisilafai lenei ua mavao na matou sui ai mai. A mavae le lupe ma le upega o au o le a faasoasoa. E ua usi lau ava faasoasoa. Tulai se Samoa e lau alaga upu E mamae le tava e i ona fulu E avatu ai se fautuaga Taofi mau lau aganuu A taunuu o ni malo Le aumaga o tau faimio Alii taeao o le nuu E tofu le matai ma le ava e uu Sagai ane ia le teine tausala Faaali le tomai i le paluga o le ava O gaioiga. Ia, o lo o outou maimoa mai pea le mamalu o le o le tatou atunuu o lo o mafai ma aiga o lo o mafai ona maimoa mai i faasalalauga tuusao. O lea o le a sauni atu le au malosi lea a tamaitai ia, i le latou taaloga ia, ma le au foi a le a i nei tamaitai foi i Utah. Ia, ae o le a maua se faaopoopoga ia, ma se auiliiliga o lenei taaloga ia, i se taimi o i luma. Ae faafetai atu mo lo outou maimoaina ia, o lenei alaata i lenei vaega o le aso. Ae o le a fai se tatou malologa ona... Oi, oi ia. Oh, ia, ae o lena outou silasila mai ia, le lalelei, lau fofoga fiafia o nai tamaitai mai i Seattle, ia, aua lava le faamoemoe ua malaga mamao mai ai. Ia, o le fia mafuta mai lava i nai uso foi i inei i Utah, ia ma maua le agaga o le nofo fealofani, ia ma le soosoo faatasi. Talitonu o le a aveaveai ia lenei faamoemoe, e le gata o nei, a o lea foi tausaga. Ia manuia tele la outou alo atu i le tou taaloga. Ia, Ia, na tou te maimoa atu, ia, a o lo o faasavali foi le gasolosolo atu, ia, nai tamaitai talavou, ia, nai tamaitai matutua, nai tinā, nai faletua. Ia, masalo o nisi o faletua o faafeagaiga. Ia, manuia le tou taaloga i lenei aso. Ia, faauma, ia, ae o lena, ia, o lena Samoa ua outou maimoa mai. Ia, e faamalulu atu foi, o le a foi se tala ua laavale ma ua le tautamalii la outou faafofoga, ia, i se auaunaga foi a le TV Faleoo i Utah i nei i Salt Lake City, ia, e momoli atu malu i puega, a o lena ua outou maimoa mai i nisi o vaega o le faamoemoe o lenei aso. Talitonu, ia, o le a toe maua foi se tatou fesilafaiga, ia, i se taimi lava o lenei aso, a le o lena, ia, po o le aso a taeao. A o lenei itula, ia, faasoifua ia ma ia manuia ia faasausauga o lenei aso. Popotoa.